Murigereria dakika chitete 15 chiraga chinseseto chia litukerigaria lero ria Jumapili korengi no gento gwati mirobili yonse yagatembe ase enjira engi yakigimane na mono gwetera ase app ya Getembe magete muna Getembe digital app zokonyora eredi na boigo TV ya Getembe ase enjira ogweroro bututukana bonde bwanste kwanya kaboko bwati mirobili yonse na byonse birugenda tese Getembe TV na boigo Getembe FM. Nche niko ngoro kwaro ni toto nyangiri hene semeli yegeikaro asto gwikara nya kabato kurigereria onsi ali anya kabaga koene kiwachi nsemo ime na isiko ya gusi mwanjo murigereri ritukuria lero tole muna botambe tokoba na Dennis Orioki head of state commendation Samiyenda na baigo mugeni ritukuria lero nigakoro kwa Senator Richard Atemba agotabanga ekarokwa kiganga yogotaka gukora gento gete na boto kunyara gukora na boto igitiko gukora bado etaito yogotigara naye Senator Atemba na boto kirokwa Senator se county ya Kisii umwaka bw'ikiri bubere na 15 ebere nabo umwaka bw'ikiri bubere na 22 kuri ndenchi yachiko isana una bago jwateba na tutabinga ngire nganya ore tusenge jatigarete jinga kijachi goika na nigo tugochaka no mugeni ritukuria lero Senator tokwani Biamono sana upoto mintaseri baga taitengire kegana inche kwani abagusiba mintasi babetanga bwairire buya na indente benga biamono sana seri bageli ocha se studio ya TV eto ya Getembe amone radio erinde tukwane n'abantu ba mintasi bali turigeria magana itonga ngaitolebo bona atebe bia sana na inche ko banaino ga Embi yabona abange ngobol ko bata boneria ta karo ko Senator gose yete yo na yanche ko lakini wana hana ndo kare ko ndo Senator ria baby kare ko bana Atemba na ro Senator Atemba ro Senator Senator wana bali mo ete bara ko ende palo to jo kwenda bali Senator bali Senator na Atemba aba nyura Atemba na ro Senator ya wana ro Senator biamono kabisa Senator head of state commendation Dennis Orioki biamono abana Getembe babotambe ndege ikare maro wabete ya tumerere tobwaterane wiki ya bere ntambe oiba yere mutuna yarane ben tambe mono biamono asoko bwaterana gato minyoke biamono sana Samu Miyenda na inche bono rende kono umokogoti bwegekaro umusiko umokogoti bwegekaro tiankwa ni mugusianda siasare ese tubariani asiri kuria rero egera tunyara ko batogo changia gusena gukwana ali anyara ko bagagoba na kumanyanga ingikegenda tase ensemeri ya siasa na mwancho muligereri ayonsi onsi ngunya tore gojikoba tore toko ya kwanira namba ya ite studio no era bwese screen ya onsari ya kona iga nabo konyara ko kuliko jumbe yawe nyenge gwetera SMS ya kawaida wose asenjera WhatsApp nabo ngana bako enda sensemo ya YouTube nabo kubega comment ya waro nabo tokonya ko toka ya somo se karengera kia ona tokonya ko toka somo ya masemo gatoka ndoko kwanira amange ime ya egeikaro kurende litukulia lero niko togochaka na kekia butambe ekokeria berge gwako ngo tibali bataba baswali ngoma ikipigwa sana upasuka lakini nabo tokumanya chinse ko chigwateka totige ngangwatekere na nto tigo onyeroge konia ge kwane keru ya nekeru anyege kwemurwa machimu rero nanda gendere gwako ero gije konu ero igasie konu ningi no gwako ekono yabere gwako mono mwanjo muligereri nigoro yeganga abangare chikale chikole ja 2027 lakini okoranga omontabo keiga gosomontabo ka utayo konya Kenya gusotalia na agwe na mangana siasa na bagutabara na tabanga chikura mutinyo kabere chikale mutinyo sta mbwango igikora kana mbwango igachira akwe nende nejijara ekamo kyaba kyasegetire ko kwana okungeringa korugusi abantu basokiringa go babwateganga itabesokiri gose basoki gose barokiringa ngosoki kubale bali bakoranga babwateganga yo kulikaro kyobo president ya Kenya tuchake na asoko wa kwanira tuchake na umusike Fred Matiang'i okabero mu waziri ase serikali yomusike Uhuru Muigai Kenyatta beto mu waziri miaka 10 toche ndobwate CJ Emeritus David Kenani Maraga oyo bete omu Chief Justice asense ya Kenya
nabo igonto bwate umusaina ro kurunga murara kebaso wanzi goligari ebiroge ebi gose nkoro kibali ganga gose birengera limbiro kuri ndo yitwanya reko batoko kwana gose bange to kwana litko lia lero no musike Fred Matiang'i soko chakira kigima Matiang'i nara kanate gainsense ya Kenya amange basa meletinga ngubwato kalenge ngwana ya mwibiriga kuri ndi ketanya reko baiko nyarikana tujake na senator Sengencho nayo mogani egere to ndo nyara ko batoko korek na toko genda bono toro ke muna turagende soko chake kerengere kiongere kigoro ja egange ese introduction part of it kerengere kiongere kigoro yegange ya Fred Matiang'i mune goteba kananga na bara chikoli ko president biamono oyo mento toto amangana yaiga namangana y'Uburayi naende yarorekanire nga kero mu Kenya kurukira ase chitano chonsi cha Kenya yaito twachire kurigirira nk'Uburayi nakibogokorekana twarorire nk'abantu abange ekero baikaranse temesa banyenyire ngoko babegete temesa bakuria igo bakara abantu bagutakuna kabisa mbataiti kumanya nga abainani abali bali isiko nabali bali guchiari isiko ngibakonyora ono yaikire aba Kenya naende kirigisa kwekurye ngana kintu togokora na into tokasemeseri ese bintu bikurire ono aba gusiba ito eguna gwakwane njetima itinga kebasonga hata ito president ndamanya naende kebasotima itinga miaka ene erenga yakora kubuli president Kenya wakutwale miaka 35 lakini gaanzete ale njema ite muno mu maide no chensi aba chensi n'abantu abaya ono kebaso neno muntu omuya lakini kale asi chensi igombu yale lakini asa mangana yo kubuli Burayi bwa Kenya iguralie onyema bitogo cha kukwana tali rero igo nakane ngatiru kukwana ngani ya bono engana yo mogako yo Malaysia ominto Justice Maraga naumuya inche ntuwa banere twakora emirimo nere kanisa ya Peter Living yake Alex Sumwa korasi chikoti no mukoreri onyesaye nainde kera alenga alia na akorete emirimo ya Burungi alia se chikoti lakini asenga niye yo president bono iga kero tokurigeri bono iga nga intumu gusi imotware gotoma maete tali bantu bonsi baratumwe bachikorandi tali bantu bonsi baratumwe ende chiro umuntu raro maete ngoyo ne kwabeka maje likatogote ko endara le to sibwangu borugo bukuma none naro ko enda chikwiri na mugoro babuli ngwanto bete bono nyara macha amaje ga eri abiri ga chiri so ekero tokurigeri bono iga no mugusi igo kororango mungwano oyo Fred Matiang'i tumutume guchia semeseria asaba Kenya bali bande bateire ngamba tagite Uburayi bwa Kenya ina bakuruona kende tagocha busa nainde manyanga Fred Matiang'i tukuno mugusi ekene tora ikaransande andete to ikaransi to ataire ngabono ngo so kitoro muntu Fred Matiang'i ekegoli kijeto gya Chelsea okia mukwana nainde umuntu naro minto tigarite getunu keria kemo ngo kura butambe ngegetunu tumaite na kemo ngikuru ku Mount Kenya nere ga mukwana bone kero bakwanirwe into mugusi itokonya goteba pado ngayaya naho oye ngitigere muka uchiko soyo koboko ya mwaka oyo iga ntwanya komorraga kare gari Marekani akire to bono na intu wikitobe mapema toligereri bono nchuto to minto nare kuburana iga tumure kama ngana Matiang'i bono iga na inde tumanye no mugusi asabeta nonde konyugwate birengere libingao anze korona tokora Senator Nyamantara tambuka nso ese head of state commendation muinabu abange bali banyaka bakoligereri ekerengere kikia Matiang'i bagoteba nganta chinde tara ya sokera omanye na okwane iru nabange abwe sense mejwero ngakio abwe karenge kiongere kigoro yago na atakere gwe kwanira akire agendere gukwanira gusenge tambukira kebwe what next for him kwekara na munagete sense ya Kenya umaete umugusi yise kuligereri no ne bintu kuna bono bire bintu kuna bono bire ase serikali ire bono iga iyo abande baito twabege tokoboko ebe usikuligereri boronge nonye tubwate bitali tubwate bitali na twagotwarire kero serikali chinde cyaetire nturi kororekana ngantore chiwe yani ntutore bichoreri
intulege ichoreri Top up. top up eri bagotebana na batatoa abakende nkeriande naende chikura chabo ochirense yani bali chikura chiri chigwa kunyamira na Kisii County mbakomanya ngo mugusina arole Trans Nzoia mugusina arole Kisumu mugusina arole Mombasa Lamu mugusiga ale kirase chikura chiri chibagane na intuntu chiere to lakini iko konyoranga enjera bone ebintu bire na intu ekero twanyoranga matiangi okwani rugoro isikali na intu tugachukuligere lima tukanyora ngoyo na bakoba ono mugusi matiangi gachete nacha na inde kuna goteba tole konya ngo chali one keraigete no ene keraigete ya potiaria basa kaka ndenge njama na imongo tetima ile buli maraga lakini gade tena naigura mangana ile ite na go kire na mwankari biserubuya na ina mangana mo ndete kukwana konyenta yange ninta kete kuba hamo na inu dorole na tuachije ja kenye bintu bigokoro na ino mugusi ukwana kyoka ganyete kuba smart yange matiani kwani tote era no mukutano tarakoro lakini ndoto minto bintu bigokoro unjere morio ebintu ngo change ubire umende unabone jira matiani achete agacha saa 4 saa 5 ya butuku chiko chikoba saa 6 bokiri rugo bali bake barenge Nairobi bakamutei karibu akaenda kuchiali mambia yakaende sabatu kusasima abantu okubande balengerere tinga gagucha chikono chibogoliwe ebi amakondo nebituleli bibekwe lakini bono gutole 2025 ndobwate chinga chiko chimutwa injenjera achete nyenjerengia na inde mesa nera kuchikaranza na bali bande bakuru binyoro binde bya Kenya kuchali wikaranza na wa Munyoro wikaranza ali na Kalonzo wikaranza ali na Eugene Kurumwaina na bande bange bono bamanya chikubura ninga muguchuchesa namba keko n'umupira abwese ogochigocha kugwatana na kubura neba murabande chese mesa chimesa ngwira na tororo kulenda head of state commendation kwigule gento Richard Atemba uyu nera mu senator ateba gato tukukanara senator mona liete ngo chikobarire paroti oyo bole tio kwa senator 2017 na 2022 mheshimiwa Atemba mbiamono sana mbiamono sana maoni maya to inyolia ba ligereri baitonga chama ya enelia Democratic Party. Alama yeta. Na rero ita bada. Ritanga. chama yejingu Ngoje kwanira tole chisa ke yo mono nganga kia. Chama ya enelia ritanga. Umutungi ta umutungi ya garu kiyo. Ya bwana masikani sana. Biamono sana. Biamono mheshimiwa sana maoni haya. Lakini korua kuna matiangi ajete birengere byarenge aho biringa matiangi boli otangasi abantu abange nabo bagatebire inga taratangasi abantu batebanga ngwa kwana tanara birengere byarwe biringa haro inukanya ko kwana ngane achacha tonyori aba libere baitunga egazinera abugate America area World Bank birenge nabo ikoma chikogandanga akarisa inati ngati lakini it is coming clear bono matiangi resi hali from the look of things omogano abeli bogocha hiase na bintu binde byonsi bono to kon familia maana Fred matiangi bono no hale kinyoro nende sababu ya mono aba Kenya ba demand ringa atagocha lende speculation ya abeli gocha eyuere bya ngochire bono naro chomo sisimuko no mochangamuko monene sana Kenya ngimanja chietegete paka no BBC Al Jazeera njali kwa datinga former CS interior wochire na ndeganga yaenga na bara chabo yo president which is so good lakini ekalo koligerelia mitandao na bakoranga a challenge nere somehow ya rattled onyaga nyaga ile abantu gete ba nyaga ligu kweli kweli oba bwa soire every corner Kalonzo you anchete ko kuana chuma matanga chikanisa pone weekend yense etegeret morara kakoro morara kebaso koru chuma igale bitanda yuka konya weekend genga gente keninja no obno baba bwa masoire
timu ya Maraga no ya lengo nye bono koranga ya kilebuna no nya bloggers be establishment Koranga ba temire ko coin some ji propaganda very sato again tonko lani ko ruwa bon kelinga mheshimiwa atema na tabanga agenda ikaranse ke kao in terms of the contrary opinion actually a movement here matiangya bwateli osa lililiro even I think wa munyoro badake bacha sare na ubwate bacha sa pesa ya bacha sa pesa ya on the flip side because one of the wave is so strong the wind is so strong pake ba se go itabando bali ba the best they can do bono ba ko likimachiangi bacha bono aye to bange if there is a mistake here ba go chimotua number 1 bange como endorsement number 2 va rokana bataita como ngentereria na rocho mo wakili wa mo nendo mwanasiasa wa umetuku hata batenga majiangi tata kiria kole kende kere so unique and so strange ere aba Kenya ba moganiri nenda aba Kenya ba moganiri tiga bakole buna ba murangeiri abakolere so it isn't Matiangi's business inga ninche na achire bono ngegenteke. It is Kenyans batebere ngayaya tuwasumbokire moina onde na karora abu orato konye. It brings out the biblical story about Goliath and David. Injera no David ya chete out of the goods asakale ko rorachiom ko risi chingondi ne chiombe. He was just picked igate batiku ngaye boli liosa liaje. Oh no, biblical na batora mo relatinga. Onyon David out of the woods oligi ngaye option ya boli. Oise koligere Raila iga donate ya chi expert. But again, seemingly, experts, in as much as they have their own expertise, advice and other things, but don't get about a chief expert. They didn't interpret a message here much better. So then the chief expert means you'll have to see as young as you're very bit difficult. So the gentleman is around. Nande kero kwa nego Dennis umugafana be county Trans Nzoia na rekantega kwa nanga mwata biringa mbera ningi media Matiangi ngerenge lingeri kebe koranga na nere no ene taliale monaso nganeyu because no ene chi opinion poll yo chirigereri no online no ene abananchi mashinani ngoma chiole koranga yani liyo sagete liyakire e wave yachire nende botambe kare wave egocha abu no direction yegochire Mheshimiwa na hata bange miaka 2027 ingale kare but ase keroge korokwigo ko president 2027 is too close we can se ko reorganize team yae nende neta keire at the bare minimum a presidential candidate yetale all the 290 constituencies lakini ngeke konyale kana bako under 1400 plus wards chire Kenya assuming chi constituency china chigende chionse 290 akole ro and akole meetings oli umera abantu delegations na bintu bindi onse ko ba 290 constituencies the duration at which are agenda in a span of 2 years still na bako nyoranga is behind the schedule biema Sam ananche tiga nda beka chinyama kabisa unaba minto bakwanire tindiko bale na barabu because ene wave gete achire na inde casualties baka bachi batoka at some point because you see Matiangi tacheti una igacho tebanga bono ntagete kuboria abananchi monge genteke it is a demand egenteke kere demand kurwa saba na inchinga ki omonto ritoroche oraicha gotokonya no murayo because usakorengereri goso isakorigereria kurumatiangi aba SCS ndua mrocha akaba mangana IT ICT agacha akaba mangana education akaba security and then you can singa na korete miremo gete that Kenyans recognizing omonto na korete gento gete kiaroje kaine to a point like ba feelinga omonto ya isagocha as a president of Kenya whereby they feel that the administration of the day yere serikali ya Kenya kwanza teraba iri buna bwenta koba bona ba demanding omuntu tutagete toroche no muskematiangi and you see bona omuga omuntu orito agatagemeire the opposition side oyoro muga Raila Odinga
ochiro rendo ire expertise ba yakoroka nanga bono ngo batete gukora uko gose bagendete gukora emeremo no murai bwense bono twafiringa ngorendo yo nainde oraiche egera ire libagariria egapwe yatigaire konyo itubwato mutetezi nando orachi gotenena egera acha kokonya abakenya banyora nga umungwano yo kurwa nganere Fred Okengo Matiang'i daktari nerorange so a wave weye nenditere you cannot assume this wave maite karuto akore bikarokor maegabwe twakaboringa taratenena taraburi tarateba gusana tagita to feeling wave nenke yarenge lakini bono ichire na yabo chete sasta yabo tuko maite nonye nabo chete botuko lakini ntu arochenga even the whole Kenya aba Kenya bonsi bafitinga bono omuntu nara ochire na ndo omuntu yonyuranga is coming to a point like a demand ye kurukuru asa abana ba agency abo bachete para bakandamana babatebanga yaya the system is not working bakatebanga the only presidential candidate we can support no Muske Fred Matiang'i of course morara kebaso I think is 32 I don't know by 2027 was like 35 it's okay lakini nabakuyarakisha ntajibu yako tuna right lakini rende omonto the demand that came it came from the Gen Z ekegolieki e constituency go senda atebo ze county nero yende achire ekuruku Gen Z abwe babwarwete demanding omonto batagete Fred Okengo Matiang'i na intukorugusia we feel like ngakie bona yabere and we have 19 sign despite the fact nga ngentongera nanja kurwa senator Temba Kwananga igo tokorengeringa bono gusie tore 637,010 chikura chigwa kurwa gusi tokubukanie kura ya Nyamira yuere 323,000 na byogoto bindi gochira I think 284 kwanyoranga guko chiburukani of course njiwe kana na million chiko around 960,000 lakini tuwebanga abagusiaba n'abantu bari more focused rero ogenda turukano isaransi abantu bonse oboringa mbuye more abagusimba bagotena kuruturukana batebenga mbuye tore ogende the same way to Kajiado have been there oende chinsemo chiangong oende chinsemo chana abagusimbaro abuisa ko baburukani na batowika around 1.5 and you cannot underrate those numbers so igonga Matiang'i ne wave yachire na inde bono tari wave yaba gusibuka in fact it is all Kenyans who is demanding ina tebanga tari yarochire na in fact yabante ba ko push ege ndongera ngunya kwebolinga araikate banga bono tari ko boli genteki nakiko sabantu turaga tikari jitaya igoro bantu bakuminga where next igara go seraba Kenya sana mona bagusi akarota maukelire mono the rate at which abakenya bamwanjere bamuganereti igere igoroko bwana na romonyena it is the pressure y'abakenya yagere takarumumbu nando nyurenga otherwise personal interest chitangane abago tanga yaya abakenya kimoranje ntigane nkolegentik there's an interview yakolo sometimes in 2022 ekarako boli kunga nchude ko boli president akataya balende time could be difficult but moving forward is a good thing yakarabantu bagogote yakaroko one opportunity yogokora egasi say no or say how there's a lot that comes with it you're gonna be willing looking at how things are na willing okore gasi Kenya ne Kenyans bono bamo maybe the timing ya njalenge eye lakini bona abakenya banyara kichira banyara jiranga ande ngokorera ototo a minutes na ande nyorenga bantu abange mkobol barenga kitara so kitara changa kiatara teba umaitenga our Kenyan politics abantu abange banyana irenga okwebanga kuri mapema ogwachoka kuri nande twanarenga gutaka kote banga bono nkoboli oregenteke goikoenda obeke mekutano Uhuru Park oenda obeke gosenkai wakache tarumbeta otayabonga bono nkubuli ndegenteke lakini yarochire in a very different way of which natotayabanga tarate bero monyine but it can tell you nga MNP omonto ye demand ya yegere abana abakenya batebringa into omonto toroche ne Fred Matiang'i so it doesn't matter time kiachire lakini nenda aro gocha mapema mbia na ekarato kwanira igoro yogocha kwa Muske Fred Matiang'i and sana tanamo chiko kwa naganga nsatinda bante baganya tache bintu bitene neme kutano gocha tunyere mo bukisa kitu ya kabere omo ngaito muliki ase kiombeke mo ime United Nations ekara jitendu arocha ka mukutano getegare chigari chikoru ase jinsa mo cha airport igogo cha korungora karo montago cha kurusiko lakini oko enkwana mo ne wefu ya Matiang'i nsajine ne orokinga Kenya nkusukere kurwe bitango ge kose kurwe birengo gitebirito bwatanga
tulekirie ng'a omonto kuri president Raila Kalonzo gocha bakanyanga twekere ng'a ese omonto tanye kubori ekero for example mamake tanye kubori kura agosoka yani agosoka gochiariga atabwatinga talikia mage komosoki tali kenyoro getege komosoki tali fire chigete komosoki yani agosoka tu universal tigango konye igere people driven it is not leader driven yaikire level omwananchi abaire able to identify omwananchi akoranga omonto atorae buya ase mwensi ya lirito tada etiko ligere lingambo kenyomba baro ngang nyomba kyokorwa nkigwa kolire ngano mobilize chigu ni chinyinge ngano mobilize chigali korwa na keumbu gose sirale. The truth is aba mwensi pimora moise koligereri among us yourself omogoro monto na romise tiapo lakini agoda elinga the biblical David enchera no boraibu achete. It has dawned on some Kenyans inga enchera tu abere to okole bintu it is not the right way. Perhaps doing the same thing with the same way, all those techniques, expecting different results, stay yo. Perhaps among the people batali mustari wa mbere mono, ingotora aligere yo mobabere bata. By the way, you even get a messed. A debate, online debate, debate yaba that Friday morning. Debate kaba between Matiangi na Maraga literally paka abantu bagadeanga abagusia Maraga na Matiangi mbai ya bura gini na bago kwane. You know Kenyans who are like it is between the two. You know batema kolete kento kia Maraga ge chapa teba ngarakini Maraga gare soft yake ta konyara. Bamanya koleta Matiangi badeanga Matiangi bintu mirako sete bibere bitatoga yangebyo. Bakolra ko tebanga the race now is between the two gentlemen korugusi abagusia motago ikarana moto mon naro jijani sikete chiko tanga ba Matiangi ajara to era sabu jab 2016 2017 I am a victim by the way. So it is now people driven. A conversation ige once no mwananchi perhaps nenda yaenda paka yachi ko era mwananchi because nero wake kura. At the day you go vote, omonanchi yote betenga Matiangi atagete na ere nendo go wake kura, which is a good thing. It's a movement driven korunsa alia go chikoro. Mheshimiwa omonanchi nsego tosaga abo bago chabuya nenda unabere go kwa nenda tiko enda sanga omongwano yokorugu Matiangi igo tuacha konyoranga emiake ye 2013 mpaka 2017 kego chikobwata I mean 2021 22 igo urware ko motenga anta itengo support obolie kero geke lakini okoranga obokendo bokamujira maguru bono nja sare none rolengela ikiri go challenge ruto 2020 asare bono igatigategerera amanye onya yarenge ng'umuntu nabagutuga migwate bigunga bono tara na marua sa tambi Matiangi nabagutari guna marua aise gwikanga bono ngoncho kare nga inche mangana imonda itimanyeti aguri igako aguri bono ya chire gete bona abakenya go bagoteba nga tutagite umuntu ujuchenchie bintu enjira Kenya aberke gukora asichinga gichinyinge na inde abakenya bachire kurigereri banyorire nga Matiangi na etwe egesio kyo okore mereme miaka 10 ase serikali ya Kenya bone kera abakenya bawo chikurigeri bamanya kuburanga ingokorete dende turabeka ali tore guse bintu mbi change okoba kibokunya gokie bintu bikunya gokonga igonga abakenya igoberwete na inde batebire so injerende te yonga na chigo change buna tuamba okwananga nganga arabanga na change na kitokora te kunyareka nonye karo kare monende toro gotoko mwaguri bondo motenga twatebire mnyoga uchiabo amangana ya igande amangana ya igande nga Matiangi you know aro mungsonoro bono omusaba Kenya bange nabo bagoteba lakini nende intutaete tumutware buno muntu ogotaka gukora ebintu ne team okobana abande nakitogo de ngaba bande na borobo bwate birenge libwekaine bune bya na Abakenya abange babenere baikaranze tutariramu nari togo kubwena ujimutu tenda nchendo to mukoboko 30 seconds in 30 seconds second kianya ko boko kwano anana mono enda segete nkwana ya Dennis Inga. It is people driven. Actually abanaba Kenya ba very frustrated with the current regime. They are the ones who are pushing it nga
umuntu toroche no yiga because into akorte gento nane nataka confess I'm among the guys ba koreta matem during the era yo muskematiang 2016 na ba beta casualties na 2017 no na arenge yo kabere but for me and I say matiang ta korte kende gionsi ni ringa igarete a sector ya matemu e karokana ko ba genuine whatever I got that's what I produced. Maybe abantu ba beta affected by abantu ba. No. He gave me what I deserved. For me, I have no problem with that. And omonto ko kwaigen to kere genuine. That is the best person ko bumonto liuko or kwaigen to get. In I was satisfied from the beginning. Ngatabanga kerina nyorete that was mine, and I'm very satisfied with it. That was a government policy, although he is also accused undercover. And accused of mass failure. Back then. Because there was a government policy, not reducing Yoko market TVETs. They introduced TVET colleges. So go cut off. There was a demand. And the university arenge igoro esalia normal curve. Because yabana rende failure rate kama chikorokane ere igoro kobua wanafunzi bago etakuti university. I remember that time there was 71 A's. 71 the whole of the country. Which is an history. So then deep down in you, nabo kuma chikorenga enja committed regime, but actually be it as it may, nabo korenga ringa sanity elinja achete genuinely ama antombale ba taka nyolre binto byabo. Because they commercialized amatemu ekarokanere bobe. That was quite unfortunate. Sometimes a policy could be implemented take off once it becomes a challenge. No nye liria mangana ICT liria go sukuma migration to digital. I think almost media houses Matiang became an enemy. A lot of things perhaps. It was a good thing to push individual yaleko sukume agenda yaleko machikarokane bora. No nyemi chukiri yaleko gende ministry ende osukume binto bibere bitatu byarokananga byabere buye. It is not an individual but a policy omo waziri okobora ko implement. Yeah, sure. So then one of the good example ne kalikia matem maybe binde bigenda rata. Abantu ntombale bako kuana alinga matemu gato yere jinga gieli yaba yere inumwa we osibanya mwana lilo jeningi sanegete jena isanegete kata man this is my thing Danata ngolengi akare ko chiko kinga ko ikajiraro agere lunga overeu chinguru chia no bole bwa nga ibole compared na bali bande baraje ko toka ngomyo kane bale se egetie ko se birunde go sama merania yo ko liye kero gekyo lakini bonega enkwana ya bele ne ko kwana linga ki Matiangi unlike before the first time monto lio kagere koba among the favorites atabuga tekia mkagota baganga ne kiae kurmaiga ko nyoranga no maitengo yo rutago jikotana kurwa go sina bara ende kuchmoina bono Matiangi usana nango roko bwa mnese yo chinza mochia gusi ekia makia yo pingo tabakerenga Matiangi no yo ito mugafana we county ya Nyamira tatenga Matiangi kia mane kia ngerate mulendire ga go chamwe twara ndiro muri kia mane we kia makia jubirika go swa agago chagusi mara mange sana gotabange kia mekene kia Matiangi ke gutumeka abu aiga ngakia gukomanu face ye wosenga kie gente karanga ke tolgere inche unangirigereretio ekero togo chigoika siasa ya Kenya bono ugere siasa echi coalition igere siasa yo gochamo echi chama chigo chamo chiachoro monto kubugoria bendera batara gochimoino ona mangana ye chama nga UPA nero Jubilee atebire ngono yo itonere twaganyerete ntutumoete ticket mapema na bande ironda eteko teya bagusiba minto ngajitindo jinga ndengeta kerege to chande gochimoino gaiga igo tugatakere coalition me coalition yagere gochikocha to komanya nabora nyole echama getenere korosi kubuna liria simio ya roseti kubwango ekaleta buno DM ekaleta ichama chinde ime pakatara gochimoino Kenya Kwanza nero UDA ne chinde chigacha Kenya Kwanza so gochimoino ege ndongereke gochikocha asibono igangerina abantu twechoke tumanye ngeganga yaitu nerei na itoko genda gochimoino aria kero bone nyomberi ya beire enene ase abantu bonse bagocha basoe tutale gochimoino toende ekia mango tamini kere ko kinza chinde nga yugana nga totale bona for example Fred Matiangi ajora ngo soire go thenkia ma nen nale kana gente ke tuare effect so support ya nga ani kiaga ata nda kia ma P go sen kiaga ata so kia ma si
nabo gekoba lakini tiga turanjirana ulitanga muno mugusitu wanjirana nga nainde ngora kandi nainde nara teba iga intoroje nga matiangi ekero kumubeka na bali balengerere ngamba taite babuli burayi bwa Kenya east and south iga gutena koranga nero uibwate amangana amange aliara marunge lakini ise wikanga abantu mbaikaransa uri okiotebire nga bono bunera abantu batakere baichasali lakini siasa ya Kenya narenjira nerere okinyomba mbule butaratotiga maite chensi nero boneta maite asekurwa sekinyomba etagitere tumurayo jokore ibintu buna batagite ibintu bikoruya lakini abantu bande obukinyomba kitembole bogocha bono bukinyomba bulia una tokunya kwenda kujimutu atonya kubusiria abo gukikonyora ngabo umaete saigeria lakini by the end of the day baikaranse omupira oyo bwa maguru kandandei batebe ngayo uchiwaka namba isanemo ayo uchiwaka namba 2 ayo uchiwaka namba 7 abantu kukicha torole chigori chikunywa etimu ebwe ekine ntukerabe uya uchiasa bakenya Dennis tobe to kwana magana ese gekasana goroye ase Biamono. Aso kwebanga mapema nere buya tomanye gali matiangi ya wanzira from the onset ndo chiko disappoint abantu bande ko chimotwali number 1 no engineers we kabara amanyanga it is either matiangi agenda independent gose again ne political party no option the options still available okomachikoranga eyemona UPA eyende Jubilee barende ko koligereria network yonsi karotota ete chikura chio mulima you land on a party ko Jubilee however it could also be having challenges here pros and cons injiro either side but ekaro keligere beyond gusi ne karoto begete interest yo mogusi kando nga nintake ku align ne chama gete yo mogusi elinde ngirobo jumbe ngirobo senator ngirobo governor ngirobo MCA that could be the major concern ya ba rai ababata gete chama ya bebe picked ade piki goralia ebyamambi chabono lendo bokabiro bomboche asokonyora support none karo matiangi abere president no korosie government go ikonyo olenga no bwate catchment era across the nation ekobere raisi ko pikyo mondora ko konya asigete no service delivery ebe raisi so if you get Jubilee confirmation abeko machikorokananga Jubilee fits the bill however these are options in tora chikana mbia na chingia no ene biranga liye bibinde bikorwe umwe coalition still is a good thing but we have a catch moina alia nto tegemeanga Jubilee wono tigeche matiangi atene koru Jubilee na ababande koru bya mabinde ba chaime I will be of the opinion now that Matiangi has landed nto manyetenge chama ya eneje the message ya sokirenga chama upanemo tagete Jubilee nemo tagete lakini seemingly buyala indire na Jubilee kwaro jeno no montore como welcome ali nesega general he should take advantage bono and say ko move around the country if he finds it necessary ekara move all over the country aba Kenya bamanyenga eliyetandira bono ligota kutoke ballot so that answer ko popularize his name against a party tangasire because a party nebwate let's say nebwate national outlook a candidate bono neta keire nere soke so that when the two meet a chama ne candidate bonse banyolre a national support across board nyuma bataransa koroji coalition chinde emobere rise you'll find yo mheshimiwa senator asenaro konyora support yerengiya lakini ayabune individual tori so sure go ikonyore e supporter yao omonto e chief campaigner yao e pila osimeke pila get egokonye so in as much as Matiangi may want to move around the country bune individual kweonia by the time we go ikarabono chi coalition injiro tanga inwa still na yana rago tebanga if you want me to confirm I have somebody nimbo ato monto na anje a constituency get osenkara chuonyo I can also call my contact nimbo ato monto ndarawa nimbo ato monto so that no yana karumoko be kachi ngakchiko chi agent
chama yaru option na kwaru option yakobera rahisi na boko bekerwe mall na ayo nyorenga kwamanyire ne mall muino so that you have checks and balances ebindo mbiko sama chikura mone chiko erere polling station no kobugerwa nene no koira chikura so a polling station all over the country, polling stations here, all over. That's why it's necessary. Matiangiami nyoke all over the country. I popularize his bid. I can tell you there are people, there are some places, TV taigoika, radio taigoika, gazeti taigoika, and those people mbabu ada chikura. So wana gara achire ground na bantu bako yunga chindega chieta bano nchiri chechi. Na ikarato kubwa tiyo mugano gigato kuchaka na samu kuru ko chaba a comment yo mwenye kwa moko beka na amentra ni giga gara na muru karanga genoga karuto koliga kurwa chikura chia 2002 twanyol renga abanta bange bana siasa bange karoko nyonge kiama ge kurwa ndomondo umuntu yakwinye kosoka baro si kiama nga tanga king for example tianga tanga ngisa ko chora Jubilee UPA bara basango nya UPA Jubilee bara reposa bono nga batali ndo si kiama nga ke kole egara ba chebo siama muno bono turu mubika no 2002 kiama kia na kingia rastwe coalition iyo yajete kare yigete 2007 bakanya ruta Kibaki akanyoranga ibya mangu mu Rwanda birenga kiama kiego chikoenda bakamata karua karwasi kiama ko na Kenya egere Kibaki agutumeke Kibaki bakamu abakarwasi kiama ya pia ndunga boneke yani korekananga more independent egere kenguse ibinde to 2013 it looks like the same thing happened na TNA ya Rosatibu 2017 Uhuru akata kurana on TNA tikaba combine waro Jubilee the same thing yaje tekwa pene baka 2022 URP bikakuwa kwa UDA karwasiku ibagario kande sekia mukelikere kiroro ene nyari kana ngane be option Kenya tabe ngoko mwandu anere mwense monti kando sinyomba ya negere moje kosa nyomba gocha tsaiga ya nega so bono tutara kaze saiga nanje tiganda amenda chinguru kidogo saya bakwani because ekwabolinga which vehicle of course nabo kenge the same question bona nchengo teba omaite ntobwata Jubilee na UPA Jubilee mwaroranga a yellow fever ya affected during the 2022 elections ege chama keri matches kebwata abajumba around 28 lakini ngia performative bobe in terms of the MPs and even the senators even the governors bono Jubilee igogete na kerokyo komatiangia gocha na kerokyo gete ku rebrand kwarere yani igogete gete kutumekanga bono oyo nero muntu ororekanire koba nere the best choice to Kenyans tigatumutumeke egere by rebrand such that ondebwansi ura chiko ondebwansi kuchikwala ine chameye onyoranga nkonyora bare numbers egere benga it's a way of getting gose okoboka kuri kwabo bono na gogocha UPA nerongo tebekanirenga umuntu gose umuntu proposed mangana ye chame crosswa no musike Fred Matiang'i lakini njerende machigo koranga it is good totware chama different terokana koba gose UPA kwa sababu UPA inje I have a problem with the leadership and I've said this not once not twice ratuma itini ya karenga kwa na have the issue with the leadership kwa sababu osakorogere chama jichinde chira sense ya Kenya macha chibwate roots kurwe community gete lakini ngoma chore koranga leadership yabo ngoma chiri go kuna nationally lakini gogo cha UPA not unless we look for other means the leadership structure yabo terokananga we are more of Kisii gotote tekorata Matiang'i as a Kisii not as a national leader sababu unabaona murayoro no mukuru chisemo cyanya mero mu governor kokubwati kwanyoranga it is the issue of as a community of which is not bad lakini much as we own this party maybe kerege korokana kobegi community gusesega yo mugusi ne bwande gutwara a national outlook egerenga ko Matiang'i agocha in place as a presidential candidate terokana koba nto morninga oyo no mugusi nane nto gimerito tenga bono oyo no mugusi o minto yani gutota etemo mwe kura esengi toro mugusi bono ntwanya kuboli ntwanya kwerege ndetota to mugusi he is a national leader he is a person yokorega astwarorire that is why Kenyans demand for Fred Matiang'i so injege tukwara ko mbori an opinion argo chane chama getere neutral ntota banga Jubilee ntota bosene kwende kwa sababu gani Jubilee nkero UPA nkero but I want to tell you nga umuzike wa Mnyoro who looks like he wants to support Matiang'i na era kiango korake ngocha kera nera na atake in one way or the other nera ngogorosia kia nera na atake Matiang'i korake achi maja stoi ko chutwara chinyome chia siasa chinyomo chiche because Kenya aro be it politics is local we have what you call ethnical
politics that thing we ko associate ne chama gete yani community gete kurwana kurwari tokonyora kurubukamba bagocha and from other places it's good lakini higendo narako tabanga we as the kisi also totware of course yes aiga yeito na into go part of the serikali kero toko negotiate na into anyoranga mangana into narbia iko bononga inche an opinion yoko tabanga matianyaro si chama very neutral agereng ababande I want to support Orioki baiche because nero in demand umonyaro ko nero in demand let the suitors come pata benga bone ko to takete because na to takete jubilee whatever che kurwali wa munyoro nera iche egeranga enyo mege kubwatera nigwa egente ke asubuhi mapema desho yoko tabanga yoko ni matiangi muna no mugusi usema matiangi no Kenya na wani ko comment gore ya umo senator opusia muske okiyo mutata na leta the discussion yeyu ase atabetenga ya talimo senator opusia bigaro mo senator opusia igo in the same way ingara ngi the same line of thought yo kateringa matiangi talinga niga ro mugusi ga korugusi igaro mo Kenya korugusi como Kenya korugusi nero disabeti ko baza president ono toto aya namaya asamangana ye chama namaya ndaite wanjira nabamintu una bakwana iga namangana nkaite ngasimatiangi karansite wiki akirigereri na inde kene ngeria noyo minta ko ta wa munyoro tara solve kipati yaye lakini tuachi etekorra ichuma bono yale hara Wednesday Jumatano gusenti chikabere akurukuru machako sumuinoga goikalia junction y'umukutana gatwara monene alia akwana mangana manene tuamorore chikanisa tuamorore kirasi lakini pati tara atwara nchege ntunari poimisa bono iga nkiringa Fred Matiangi tigaiche aso asaba mwabo abo mwabo mbali obwate birengereri bwekaine anse kororeka no gweta naba bamwabo na inde ngane yega abantu bande batanga o iga gucho guciariwe tiagasi amaisara ise gukora aba pasiariwe tiagasi na chite guciarika kamega gukore pa election yororo enga kiye iga kero muchumba kwetaria kabuchai neyega iga sorry etiagasi na begocha lakini tuli kuri bamaiso na hino none chipengu na boko beku na hino na boko rume bone gento twale ko muimisangeri nga bwachire Matiangi karibu sana soa naba bandu babwate birengereri ubwekaine ebya abakenya buna batagete anza gutara abakenya bakorore probably kero kwari ngo mugwasiri asina rutaigete abantu barigereri batenga nero yo tigangara ateba mangana bunari elinde enchere ya moyo mugusi kwegerera mambi na intuke nkandegwa gukwanya ya tugwirire nibo Dennis opinion yale ngabone linga chama telimbe but still muna mheshimiwa Temba tebire we popularize Matiangi bono we popularize a message yes kabisa. I think it is a matter of a priority na ende namba ibere abantu mbale bono barataka como hold a little bit bamotenga bono karatorora gento nkeyo genizigere leaderless fearless Diego automático kwana genizite buati mo wakilish tribeless leaderless you know faceless tebuati representative. So the best he can do no go soka meet abantu meet people too because these are the people it is demand driven. These are the people ba korangeiri ende ba korangeiri talio go so indoor meetings because the number ya korangeiri ere nyinge mono banda bamba igo toka boardroom they are beyond boardroom you meet them. I'm happy I was in some church yesterday and today no mheshimiwa Atebire which is good. He should be able now to advance that Abange, if their forums are able to meet town hall meetings, Aminyokechi County, you know, ara nyaganyageli, ara minyoka no formally 8 regions, Chakabeji province, ara minyoka. Lio sili bono lira about the actual. Embe so I saw a sunroof wigoro. Some of those that are young condale Nakekoro, Epara.
chi highway ne rarate naraba address there is nothing to fear roundabout. rarate ne roundabout there is nothing to fear no mheshimiwa atemba atebire no ne chipengo na roji manyeti he has been a minister no ne chitiagasi na rendete chitiagasi was in charge of tiagasi chipengo masazi mundu kebinte imbintanalete nothing to fear he should come out Yeah. That's the constant again. The way Dennis Yakabeka, Yakorokananga, there's a way we Kenyans to expect this Wasichi campaign, Kolengana, una tu anare con Maiga. Chitarumbeta Chakabeku, Navenke, Chireli, Sare, Maite, Karayeso, Mano, Yasare, Kuburua, Igare, watch and tie to go quote a biblical way because I don't know Dennis, not a Mazan book. Yanda Mubatis. Bono, Bono, Onyoranga, and Janera, expecting a key, Omano, Yasai, Iga, watch a watch. I beg it to see every 2 going about Omano Yasa, correct? Omano Yasa, Kaba surprisingly. Akachakabur was nowhere with Chum. Not about King, Nakiban or positioning, coming a key, Kai. Omano Nana Vacha, Uberbaku, with him. The same way. One of Kenya banki baganyerete buna muate bringa bajbaro kane capital roundabout acharo kana secret yani kero monto ga demanding ataro go change yani inchire tonarete botambe lakini yaroko rangane na bwate inchire bintu bya bigo korekan but of which is good na bara era nyari kanenga ebe tofauti sana nenjire bintu binde bigo korekan because no monto mongaini na maite inchire go kore bintu bya and again kwa manyagocha kwa nyoranga egento nanda abantu bakumachimu purifier mono oranga na maite njira ko peke bintu because we love politicians babwate political rhythm injira nero maite siasa ya Kenya ere so vulgar abantu bagwe kokwane go kore keneke no oratenga go chega oh he lakini mono ere na korokanete ko ba different but what we want to say in Keringa as long as the system and everything works well again don't take the bono to kwanre in a in less than a minute each, Jaga na Senator Igoro ya almost Fred Matiang'i. To what expectations? Igoro yo muske Matiang'i na Igoro yo bocholi obokali amatuku wetane miasabale boto. Muna bana inchi ko bomono ko rusa bomono orongo gusinga kitota ke ko manage expectations chito egere wa the frustrations. Bono ni ngwanza ndili swali elyo muna na aligule lakini nainde una baminto batebire nara etire kingweta gusiga na nyoro mwana siaso otenena oteanga antu akwana no mwana ominto gari mache ngumbu na motebi na segocha onga gento gete na aretirega umanyete enjira ne tokora siasa gusiye nenjira nera abantu bali bono bali buna onko burenge ke gongoro kya bekire tai gete ne ke ganyete kerorenga enyameri ya sambwa mauga ali bona kali nzalia aba gusiba ito na mangana yako enda ne chipati igo togo soranga omusike Matiang'i na abwato of course ye team ekera lengo mu wasili na abwata abasani ba yabakorokale omwalimu e university na abwata abasani buna bona arure ko mu wasili tigabona igore network areta abantu bonse on board elinda abantu mbaji kwanza gusiekera abande mirango gokora iga bona mangana yoko gani kuomo gusi enjera toganyete gochimoino manya kwanza liswali yawo abantu mbaye kasi ba kwanza korosanga nkike bona ekibona kituwa ganyete tuwabwede ngakende ngialenga kumbe kende ngialenga aigure kabisa abantu bonse bono baba baye abwata gatomo gusi kabisa na inda kwane na bali bande bono muna tokonya koenda egento getekiriga na masaba manene sana na indo yonde atebyo yonde no yonde atebyo yonde torore sababu enene ntwarora nabo tole ntoli bantu tole bobenje naro renga ntubwenerete Kenya oro mwaka maraga sarwa aganza kubucha asoyo muko yarwa tebanga na umira basaiga na umire ujire viongozi center umire timu gete ya moteri no twakubwatukire ngakyo mwaka maraga ngoyo kubwatuka na inde turacha gusi stadium ase gusi ase center ngakibono kwa bwatukwa bono ebinte kabirabiria omugusi abe kamasabo na inde omugusi amanye ngendo tutaite no borai bwa national oborai bwo president na inde bwo president yobo ntutagete bisa kubintu bitobwatsi on tomanye buna tokweboy tomanye buna tokwana
toma imna tokorosyo busana abantu bandi indi tusuke uji munu gusento bwenere biamono mheshimiwa koligereria korubono mpaka 2027 ama tuko 700 na something hapo takonyabaga kabere gose kabere toda ta assume 2027 yengima could be a period yoko ebanga coalition agent na bintu binde torus 2027 korbono mpaka 2026 yengima tobwate exactly 20 months within this period nalio mbifu na mbiche ko manyakana mangana yo konchokana na maybe now amwe ko minyoka Kenya ngima we popularize chi county chons chi constituency chons. There's a lot more you can do during this period. Towards the end liriago chokora 2026 within those 20 months wono na bakwe banga expectations wono some of them we can meet some of those expectations including amangane chama including omana wako gende resi ike katikati ya tabanga egende kana bokia lenge konguga nenda atige a lot could happen on the way expectations nechi nyingi na boga ko genda geike no era ilate benga bono na anje na shiftirie kambi matia nyongo support a lot more could happen abantu bako mo support bono iga abande na bara deciding because of the things we happened na into to asoire kambi ye ko seba shift abande bako ruyensiasa. So within the period yabo ate ekorogunga decisive period he needs to organize atwale a secretariat if he has a party ago decide ne relia ko wakinero he should be able to be clear a party ye ni ngoro who is who ndo bwada chi moli chigota gota bantu mali bagota we positioning na resign rono na anje na achira political opportunists simbaro abange tuwabarira bakubwatira chikotika abange tuwabarira abande bono some of them nabo bagota ne biama you know they have been coming biama round some of them could be camouflage the way bagota na begota kwa totally different and then of course the expectations that I meet some of his friends kuna for example Kisii County Senator sitting na omogabana oro ba majiri gotuara hate between themselves katesi ya Matiang'i some of them he may not meet those expectations ndo expected Matiang'i being a presidential candidate aje go sort of a problem between Simba na Momoima that will be too petty ejunsi yaze nkesana era modro into this because at the end of the day people will say abande will accuse him nga kumbe totageti Simba kumbe totageti ko wagena Momoima toroje bono that politics bono he may not meet some expectations ikorogananga echechita go bring down timwa Kenya. Same applies to Nyamira. These are the people for Kisii na Nyamira. These are the people batageire batuale no molembe batakire batuale obotoere rubo iguru omonto na abugo nomination mheshimiwa no na kwa abugo nomination usene akibili igogo kiri asengencho ekero toligere muntu na kenene it is beyond your interest choko bo senate ekero toligere tinga bono bo president ngocha bo na boko teka rote benga no na abwetu kusenga kole ruporo choget kimoranja bantu ba minto nje tinda ajenje no nde maga ya Matiang'i alinde tolende elieta egento kende etimu ya ito Shabana na Gor Mahia ngojera next kusiga abantu ba minto mashabiki ya Shabana moto abo soku na bakonyo atuatakiru abamura ba mata na bagocha babalete buraburu omonto omoko sebabere ba kongontu abande ba kuchino bamaye ko totenga abana gota etete bone segi ninu tu irane ngabana gota etekeruke ke bamaye ko tanga ona watu wakina Matiang'i toroje bona na beko chagoto enyalem egendo kende kyo moeli gusi twarogane tubugate bisanga sana chinyomba ngo ikire bantu ko sambo barogimbara you know timanye tingi kiabete within this period Matiang'i arogan rogo toka race emekosa kosi hansire gocha bono tole in the news for all the wrong reasons. So some of those are things, perhaps expectations. Matiang'i atanyare commit koseko kanya erebwe kabuna individual. Bono dena na atake pillars. Atuare secretariat, atuare team were open freely na bago tebanga beyond the Gusii no chikura chia Gusii nchi ko ngiti obo president. Mo ruana mo itana aga na gento mo go itanera. Because the positions they are not even 20. They could be at the most 15 chirabe. Mutahale ko irangora. Maybe obo MCA na baromoro mutahale ko irangora
orarete egento kerige kare igorari kero kina bokoriga abantu zaidi ya 1000 kusema no mheshimiwa positions nechi nyingi so rende bantu baite bote exact tuwada ko Origereri go chiro. nta dojo nyaka buta obisiana ga busaka na bata kwatikana gara kwa saini abere Ona ndio opinion yane iko expectations. briefly Tiambe brief bona beriko umo schema tiangi expectations shabaraia aba Kenya bange gusino ngusiga iga twatware chichire igoro in that kera ri toko nyakoboka igo ngo muntu umwana gete omwibulio yande chiro nanda motenga ngo koretera ndi litoke bono aisaransi tegesona bogo jikuira igo mamo kayakurira ako jikuigwa timatinga ngose kwanya kobera sike tuganye tepipi yani mate amatao imo kunya ngane pipi yego correct ikonya korundo bona the same way matiango yonga yako ochire bona anda kabirira gete kara keri kari gukuganyira nande bona we expecting aki kayagenda nakia kwana ngia kora nakieke so we have to manage our expectations especially as a community na indo Dennis yote birega yani nga tojo to tuaro morembe no nyamira praying by that time tuaro nga morembe noro abantu bakanyeki abantu baisaransenga egento turingere kirigurari egento our main aim negento kire igorari as long as we don't also forget inside because it also matters yani toro kidekora toro kyomo ngaini boigoro toro kyomorembo igoro nande to ntore to buraburu na mangane yebisanga araro kanda mange sana we are doing stories gega in a day saa 12 maambie muntu nanacho maambie no muntu ochere by saa 10 every case already biabere bine bikorete nande bono gonya kwenda bira se chi media usinga abaguzi abanga kibakare nanje gento naro saba umupiro yo kare gocha Gor Mahia na Shabana no kabwate libirera rine na mono tebanga nere gento go tebanga abantu abani nakike motagete nando nyorenga abantu gosa abantu bari basani bari baito mbabege to bongo nga umuga karaira na jetega you remember that time agacha gaiga abantu bakara bahogere naroma ete bintu bune bingwe kabirenga ya abantu aba namutagete gente ko muntu ino oyo itochite bona muthe tamo support and yet na tamo akora mukairo so mukamwogera so what I'm saying Keringa we have to manage our expectations na ndito manyanga ki much as we as the kisi we are excited to tabanga bono mwana itongo tenenani let us also know in Kenyan politics we have cross sani bolie senator tabirenga we have to look for friends na ndito kwandare to tabanga aibono chikurora lete 200 go 200 so we have to look for friendship because Kenya nene tariko chikoba morayo obusina ande it is a Kenyan president so we carry obosani kurukira seiga egerenga tonyorenga keroto ko bali bwerimo onyara ko baka succeed mwanjo muligereri onsi na byansi mbiringa ki lyo mwali ne chikura chibwa kuna andi chabarwa ya masa yamo onye tuli kweli ke muno mwake kura gosonye tuli go basoka litugole chikwa ke kura aya nabo okobarunga egwakero lyo koira bali ngole ngi bali batali wakati kuna bagwakero lyo koira na wenga bara decide bali bona bara with the pressure bana naganito to kwane gente ngere ga berige wapeni wiki igengima koruo amatanga yalinge chinsemo chia Nyanza luo Nyanza tingo nyorenga matanga yalinge omoske Raila Amolo Odinga sogati agakwana igoro ya NGCDF akabolinga ege ganje kekeruo siku kebe kwise magoko yaba governor igete gikairete aba senator bakagoserali aba jumbe bakagoserali nganko soka bano ngo parliament batige gokora imirimo yabo ya legislature go ikachibete cyane kimwe ngigo kikuno umusenate yani speaker umusikimo sogatangura gatana gatenga ni CDF trigo cyande ingwana nginyoreta yamo yunda nyale ko ba go yekwote no musike siribana sorga gotabanga in fact chibete cyene CDF bintu cya quality ebinyoro ime nabakwando barenga 1 2 3 lakini to kubali bintu abagavana bakolire nigo koli kitoro binyuma korangi abagana para bakolire nayigonye kere abayumpiye babwantu komenta kibesa county egenteke in brief toja kana sana koraga bono totabenga no take gotoka sebe gotake hukwanira igore ye county de taro kumusana gati county ne chibunge akaranga kiamgere kigoro yitano koiga ana mono igoro pasali ngotero kanenga chipasali babu baba gavana mbatagere kuri chipasali ekina ningia kunya ko kwano gabwese ebunge mbiya mono ase kurutu akalete tali chikorinya lia umwaka ulio 2010 lichikuliria kero kuliregereria igotubwatha serikali ibere serikali yanke iye county na serikali nene national government
serikali enke yarauna omogabana neria nene yarauna president tugateba ng'a devolution amang'ana ayo koreta kurusia enibo rugurari konyereta mashinani nari ebinyoro bigochigwikerwa onyore bigochenjia enchera yabeire amatuka amange inche bondaite gwancherana nerichiko riria ng'a ekero devolution yachete chibesa chitakeri chike mashinani CDF we yarengo konya richiko rinya ritaracha naende ekero riachete injarete twebe ng'a kando omochumbe bwe constituency atarira na CDF etarira egente eke okere bono igokora ng'a omochumbe igenga pocket money omochumbe igenga ng'a nakubeka akabesa komonyo ng'a nao ng'a yani egente eke enchira getenkere abakenya bari gwanja CDF nekorete ebinto bia entorocho buna yakora kubwa buliri mune tarenge county ntoroche ebinto egokora kubwa bunariria chi county chitarenge lakini richiko ria Kenya ngwanchira rire nga CDF eboro yaya naende omochumbe egasi yaye nerei omochumbe aenda arosiri chiko egerera amachiko igaria akora oversight kare igari naende agwakirisa constituency ali bunge amang'ana ayo chibesa chinga kichiacha ekora gwanza gotebinga chibesa CDF nga yakora ebinto binene kubwa chi county chipa ebinto mbire byego iruga bitarengo twabirorire wetera chi county egento tubete gotebanga ringa tiga tuchenjie njira tugutumia chibesa chitu chiachire mashinani tumanyenga onye tugochitumia bube inse kuru mufano buna Kisii county onye tugutumia chibesa chitu bube buna Kisii county tumanyenga county ya Kakamega teteneini county ya Kisumu teteneini igegendrete kuminyoka nkuminyoka tole erinde tuchikobeke gwango na bali bande korengana buna magendera Kenyare tutware chi factory tutware chi para chingia tutwara amache tutware steam etali kolima tutware bintu gete nali nonya bali bagocha kuigore biasara se to baraiche usentu tukonya kurara liyo konya to gutigara maega CDF nainda abachumba aba nonya nekero bakwementera umushahara oisoguririe njira bagocha pungeriro ryo ekere ng'ane kare bausie sete erie yabo iko kunyora bakuminyokani gocha bari punge inje tinganjira nitinga nabo bakurende nibo ya Kenya kubwe county egento ntaite otanga ngatiga tubwatiri ichiko bunarire richikeri rikoruboronge nainde ntu atebete onyore pasari ya Rwewe county onyore mugumanire borwe pasari onyore county gwetere county mwe MCA onyore omochumbe gwe constituency oru onyore iguraria na indondo orure ingi chibese chitari koreterwamo oikera bono Kenya iga igotore digital bono omwana onyarebe namanyire ng'agari kirasi gete gansite skuru ngakigete chibese chi anse kurweru chibese chimubwati gotira bake university ruguru ingi tukunya gwatana na chibese chi guchia inje bono onda itegoteba iga chibese chia CDF ngonya chigo tigara chikuru ku CDF muchumbe ta chikange achirigeri kurwale buna atemba gujirigeri kurwale igera bwenere lakini onyo muchumbe ugo chigo chitwara omanya gochitumia gukandamisa abantu bande ochiroke chiaye omuntu utaite pasari kwanyora umuchumbe gotebo utangete kura tari konyora pasari umuntu utageto gokonya kurega chipara njitakire bintu getembitakire kwamanya konyora ngari tindi koira gonkoira guchia ingaite ntoli chokonya ka inje ningendete gukuranga omochumbe tati waikange CDF nalio ebi Kenya yitera akine bosaigo ntoli chikoenda ndi byego masam biyamano ebirengere byalenge omojumbo kabero bole karao lekoro kwa Murioki Kalue when he decided to collect the idea ya CDF ebyalenge bya omojumbe used to be there lakini ara accountable na etu achorete omojumbe gale kwa ndoli omoshahara but a half kose more than half yo moshahara ogenda goshugulikira koroshie binche kenyoro kole mechango moshahara olioera idea yo collect 15% ya national budget into CDF was a good idea. Back then, I think 2004, ntu about devolution konyantora nyora counties. It was making a lot of sense, economic sense, development wise. However,
ekaro devolution ya chete counties chigacho ndokole miaka ikomina koru devolution yetu no nyen CDF I think we are beyond, we are 20 years plus, so it's half na boko ligelie miaka ya 20 ki CDF ya kolde miaka ya 10 ki counties ya kolde. But I have a challenge with the county funding, you know, chibasa governors ba ko. In some places kwanyoranga aba governor allegedly ba tumikere chibasa chibuho be ba squander chibasa. Individually they are developing, lakini county wise they are not developing. Wamanya kanyora baono mujumbe buna osoro South Mugirango is taking advantage yago tebanga njebu anando je CDF 90% ye project ira ne chia CDF tina ragendo gi account o justify why CDF no ekere illegal again rete kobo no no mwana nchi oranga egene mbiyago kwana because CDF we yero bere ga go to basari account one etakeire streamline development agenda yabo no ne basari ya rokananga ne bwato mwelekeo so that bakolebu ya erokananga enere necessary chibase chia CDF chibe kwa so long as tokoranga about the county nchira develop funds chia bonende chirokana chikore gazi machinani still we got to push and pull area members of parliament na governors ba korokananga mbata ite ko control ya develop the funds because part of it CDF is a development fund, Ejija County is development fund, and other funds jiro nonye basari sinde chiko chachiarwe. Amatanga Raila arenge na ya security ya oduor na arare kukwana. He could be having something in mind. Maybe the control ya chibasa chiri is around 18 or 20 billion ba kwa ewa. Chise comment to counties. I think it could make some good economic sense. Moving forward, I support the idea, but kuno mheshimiwa Temba Ateba aba na siasa aba jumba abanye bwate bune petty cash ya. If only counties make use of the resources ba irwe, it could justify why barata kego claim CDF. Equally there are roads. County governments batagete bae kwe. Mbata kere bae with true mbata kere bae. Road maintenance kura mbata caring mesoro na part of kura so under county. Whatever resources moko uchechi para, are you doing much as it is expected? Ekibona geko graba jumbe baika bamanya ko susura chigabana batanga to abaire chibasa mwaliro kolibo. So according to 2010 constitution igo yarenge nga serikali nene igo yarenge na robinga tigatorete idea ya devolution ya chitenga tiatorete obokoreri uchange no mwananchi of which we have seen, we have had governance mbara performing and there are others we feel like mbara perform and such like. Bono CDF according to ekirenga clear chirete those times we are just because abana inchi na barabumba wate demand iri ronyo ngo bwataka mashara ka wakareta kwarwa matanga wakaraiga kaera nga tigatora de chibese jiga una Dennis Orio kyataba tigatora chibese jiga at least it takes care of ebintu bende. That was the initial agenda ya renge ya CDF lakini bono tuamanyire gocha tuatware devolution erokananga devolution could have taken the center stage ekonye again recorrect bintebia maybe bia bwana to kukorwa na bajumbe ngaki bona biachirega at county level lakini na arorende it's a kind of a pocket money was something that petty cash buna bono yagarire sometimes people are not rushing to kuboria ekero kyo senator. I don't know whether you are looking for that kwa sababu gani ibakonyerokanga I had there's a time bari kurwananga nereliere nene mbunge kiere nene kati ya senate na National Assembly. But some member of parliament they classified the Senate as a house of retirees. Yani ngesengi ncho etabuati aga ngakitokoroka aga petty cash aga pocket money aka na ba senator na ba bono abanta bange mbakwayerera mati mo senator na to tebinga kiera aroche my devolutionary go spearhead chinza baroka nanga igo kare ige karenga ni gentu kitabu ati faida mono yani kere kind of kitabu ati gas mono warare bona nyarekana igo lakini rende according to the constitution we had this issue even the last parliament whereby a CDF is totally unconstitutional. Me have an opinion nga ebe seye
onye CDF giko chikobo nga yakore ngurwe chi basari abantu abatiga ba classify batebe ngaki ayo mujumbe onye gokurwe basari karwe basari usene ya tertiary education ayo mugavana egento kora take care of the secondary and the junior and everything go chansaiga so that imbachi kutumana Moderator na konde kachita chienje tengo 30 seconds kwa chai kurwa we ngana yayo mwali tukuliana bono nakina 30 seconds tiganta venga reni ine ko saita utebantu akore bono tiganto tigerabu because na I have lost my uncle one time rende bangora mochio eno kunyaboga nyakundi no mongana yukabet tigamba tumire ngora sengencho go siria my uncle yokurwa Albert nabega maigana mange na gumate karo wajiri sabno my uncle Eric na ukwani sana babo Josi na abange ba mugaka kibagende ari tokumuruka kuru once na bakwani already next time is good I'll say hi to moving forward I think a week here na what expected for Matiangi go move out a lot is expected usiona tigato erere bali ba bwate birengera li inga Matiangi taratangaza I think a reason ya cherete yarokanira Murandi naro to watch it yana ro comment ya Murandi onchari omwaka nyabaro makoli Murandi David Mbiyamono aso ko watch ye ikaro they have been consistent goligeli bale abande mbaboli ngantori gender sensitive moving forward no ane chinsa jiko majikorogana chinkorobi I think we should be able to entrench gender on board Mbiyamono sana Mbiyamono mheshimiwa asoko to join we're looking forward to seeing a DP chama eli yao kwa so asera and moving forward sana tengana ya mwali na minute Mbiyamono uri optiminto inche nagani ntebya bagusi na butoroje nyasaye natuanjirete ono mungwano yo minto Matiangi ochire naende toju tusabenga ebe ikaro bibe gati ya Nyamira na Kisii County engana guneri mwaka maraga akora ari viongozi center bwanga kamanya gote ngo twakubwatukire na induneta keire tukubwatuke Matiangi elindo suke buchumutuga igomera abakenya bandi ndaete kuimisa ekegori yeito ya Chenzi abange ebibande murabwata one ebibande mbya rusi webese liko nyabe byarenge gitango kimuranje genda Huduma Center ikirase eliki bwate kibande tuganyerere type isibune gwansa kubwate chikura mubwate chikura mwensi na inde yongonya ukura kirenga kinga intwe bunduki yaitu tubwate ne ekura ekure ene guchiko tokonya ilinde tube kumurai tutagetobi cia matukagocha igo Chenzi kimuranje inche go munda abanje mono wetanya kerona gura mwabwatire ibande ne chukura mwabwatire na inde buna togo teba bo utambe ngani nutwege netasama ngana digital na inde mwene kinga kewike kura mwakire ilinde tuchenji Kenya Mbiyamono sana na baga ne iri otukobya mwenzi Mbiyamono mwancho muligereri Richard Yatemba Dr. Dennis Orioki na Sam Yenda chengoro kwa roni ototo nyangiri ansi daika yamo kuna mtona mangana maye kionga chinsa inye toskocha Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi